Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Chini mma-mpha rao ni bsing yo gbangma mma-mpha rao sasaoh ni bsa mtui no gona kroi khe ye, je thingmai thing yo beramo ni kau no tui ye se sa ye khnari nai. Khe tini bo video wo ang nrao no keha chrai ni video clip pho no phnuh ye ri nai. Abo chrai khe bung khe para khongha nching yo tre juda para wo souh ye thanngnaiha se. Buktui yo nching ma phai mi, sbo ni gari kama thanng mi, abo rao pho no bung khe mungha pho si ya, chrai stehmo ni baoh panda wo. Bini bsa rao no nai ye nai sing khe nougkha borsi 8 borsi 9 ni chrai se ong khna ye ma choung ou. Khe nrao no ang video clip pho no phnuh ye ri nai, nrao video clip naipai sing khe srai srai bung no nrao simai nai. Hing khe tre bini details rao, bini mmung tma, akhe buktui para ni, bini mpha le sbo, abo rao pho no nrao video clip pho nai nuhmai nai, boro ang nrao no uang khe ye sa tong ni nangnai ya. Hing khe abo video clip khe ang WhatsApp group ni ching yo maisao mi se tini yo. WhatsApp group wo naisao ye nai mi, abo chrai bung thanng ye buktui para wo souh thanng ha, abo pho bung si ya. Akhe sbo ni gari yo ka thanng, akhe sbo bai palma phai, abo rao pho no bung mungha buzu khe sa ye khnari mai ya, chrai ongmo ni baoh ye. Khe taoh wo ang nrao no bini video clip rao no phnuh ya kho ni skang wo sisa ang nrao no boro sa ye khnari ni mchuphi ou. Joto mma-mpha khe ong ye tongnai rao no, nrao uaingsouhmo bai khe nrao ni bsa mtui chrai khasiya rao no nrao je thingmai thing yo hoih pho, hostel de hoih, school de hoih, je thing yo hoih pho nrao asuh yak ta kaoh di, bang nrao yak kaoh ha sing khe nrao ni bsa mtui dal dal je maimo khe ye jat jat pho no ong ye thanngmai ou, kaham pho ongmai ou, hamya pho no ong ye thanngmai ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao no ang sisa siri ni mchuphi ou. Taoh bo tini bo video clip pho nrao nai ye nuh tongmo chrai dei khe ye, bo bung no nrao yak bera dei khe ye, bo bini mma-mpha no pho no ang sisa siri ni mchuphi ou. Bodei khe ye chrai khasiya rao no je thingmai thing yo bodei khe ye ta hoih di, bodei khe hoih ya sing khe taoh wo nai di, bo chrai no pho saoh ni brouh brouh maisaomo ong se bung kaham khe ye taoh wo bini no thanng ni pho bung thanngmai nai, khe bini mma-mpha pho no bung no nuhsaomai nai. Khe bo se ong ya mani khe ye tre je mungha suh hamya rao ong ye thanng ha sing khe, abo dei khe ong ha sing khe bung nouh wo pherao ye thanngmai ya rao ong thanng ha sing khe, arphuh le bro wo chih la nai, bro wo thanng ye rutuh nai, mma-mpha mungha pho no si ya ong ye thanng nai. Khe abo ni baoh panda wo boro joto mma-mpha rao no nini bsa mtui no tikna toing di, chrai khasiya rao no nrao betha khe naichomo ham di. Khe chini jati ni bsing yo sa ye thanng ha sing khe, taoh bo chrai ni kau no keha ya, tre tre ni mma-mpha pho gbangma bodei khe ongnai rao tong ou. Khe boro taoh sisa example la ye ma sa nai. Taoh keha nouhsingkho ni bsa chrai lekha snung ye tong ha, class 6 de ong ha, 7 de ong ha, 5 de ong ha, bodei khe lekha snung tong ha. Khe class 5, 6, 7 rao ba tma pho khasi phi kho ni chrai se tong khou. Aini kau no sa tha sing khe ang le 5, 6, 7 rao le mungha pho se si ya. Langta baisa tong dei khe se ma tong ye tong kha, ang gyan le asuh abo dei khe ong tong phuh ni somoi rao le, class 5, 6, 7 pore tong phuh rao le. Khe boro wo taoh wo chung nai di, keha taoh chrai hostel de ong ha, lekha khe school wo de ong ha, para school pho no ong thou, para school pho nouh ching yo, para school rao ong khe le samchi sa le ha rao phi ou, chrai ha rao pho no dol dol se khe para ni school ni bsing yo se ha ye snung tongmo ba. Hing khe abo ni khuiphi ye, para ni ching yo phathar wo tre bini zaga wo hoih ye lekha phrung ha sing khe, nrao mma-mpha rao hostel wo tuinang pho, school wo hoih pho, betha khe ye nrao ma tang khe ye loge ri ni nang ou. Khe pa mma-mpha no samo kau ya, boro wo ang baha taoh le taoh ni mma-mpha rao le taoh ni chrai rao no le betha naimo ham ou, khe skang rao slái le betha ham ou, arpho taoh wo pho no baohha brouh le asuh choung ni sithaih ya khe ongnai rao tongpai ou. Bsa mtui sa sasaoh keha wo samching sa hing thanngmai khe, gari kma kmo buzu khe ka thanngmai khe, abo asuh bai no asa ye hoih nai rao pho no tongpai ou. Bsayouh broi pho no ong ha, khe chla no pho no ong ha, abo dei khe ye. Khe abo dei khe ongnai rao no se sisa ang siri ni mchuphi ou. Khe abo dei khe hoihmo rao khe kha bai choung nai asing khe betha khe risk khe ma tong ou. Tma mi hing khe, taoh wo example, para khe bo Jampui yo ong ha, akhe lekha phrungmo khe bo Kanchanpur de ong ha, Agartala wo de ong ha, akhe tre Kailasahar, Dharmanagar wo de ong ha, abo dei khe school kchal wo hoih ye phrung ou. Khe abo jama asuh wo lama kchal khe tongmo khe tre, abo se thaohphi ya, baha baha para rao le gari rom ye ka thanngnai se, lama hakchama rao khe hing ye, thanng thanng ye gari ma kamo para ni chraiha rao pho se tongpai nai. Khe tre boro sa ye tha sing khe, aini kau no sa ye tha sing khe, ang pho no abo deima jat somoi rao pho, abo deima sal rao pho no ang pho mai yag sapai phaimo no. Khe ang class 5, 6 pore tong phuh rao pho, khe 7, 8 pore tong phuh rao pho no, chrai steh steh khe tong tong phuh wo bo class 5, 6 rao snung tong phuh rao pho se, arphuh rao pho se sang sang lama hakchama rao no hoksom rao ma hingmo rao pho se tong ou. Khe para ching yo gari thanng ye kanai se, taoh se sisa lama rao pa ye ba tang khe ye gari rao taoh pho se asuh kama kong ya kho, ang tongmo para, chini para rao le lama rao, lama le taing le taing ha, lama le o khe chung achai ya kho ni skang chini pa le pamo se. Bo se arpho para wo asuh ho ma tang khe houhgra kaham kroi, locality chini local ni ajang je tongnaima asuh ho kaham khe ye ma tang khe onglai mai ya khe ongmo ni baoh panda khe tini lasing pho lama rao ma rao kaham khe taoh pho pai ya kho, arpho tre bosi ni ktham ni yakgu le breng no samai ya, taoh wo le highway rao snam le snam tong yag ou, lama ktor taing le taing tong yag ou. Khe abo dei khe ongnaima lama rao no se saham, nouh bai hakchamo se 11 kilometer, kilometer 11 abo dei khe ka ou, kilometer 11 12 abo dei khe rao hakcha wo lama. Nouh ni ching yo hing thanng ye gari rom ka ye school wo thanngkhlai naima. Khe abo deima lama rao no se mma-mpha khe houhgra keha pho loge yo kroi mani sang sang rao khe ye, hing ye sang sang rao khe ye thanng ye ma snung bimo rao pho no abo jama somoi rao pho no tongpai ou. Khe tre ang boro wo abo somoi ni kau rao no sa ni thanng ya, taoh wo ni chahai rao ni kau no se samchu phi ou. Khe arphuh rao le somoi ba kong pho no sal, somoi rao pho no arphuh rao le sisa le ham pho ham ou. Chung 2008, 9, 10 bo ni somoi rao le taoh dei khe sole ong ya, taoh le betha khe somoi pho hamya khe ye ong ye thanngmo ni baoh panda wo khe ye, taoh khe bsa mtui rao chrai khase rao no betha khe ye naichomlai di hing khe sisa ma si ri phi mi se, khe nrao joto no pho no sirim chu phi ou. Khe taoh khe nai di, chung bangma incident rao, bangma hamya khe ongmo rao chung khnamai ou social media ni through dei khe ye tre khupor ni news channel rao dei khe pho no chung khnamai ou. Bsala rao hostel wo thanngmo, hostel pho souh ya, nouh pho pherao ya khe ye lama blung rao wo thoi tongmo rao. Khe abo dei khe ye gbangma tre tre pho no kaukma hamyama rao gbangma chung khna ou. Khe abo dei khe ong mi, joto mma-mpha rao pho uaingsouhmai khe ye chrai steh rao no le nrao, nrao mma-mpha se toing ye hoihphi mai ya ong pho, keha suh ni houhgra brouh bai khe ye keha suh ni loge yo thephai hoih yag naima, abo asuh jora wo le nrao zai khe ye hoihkhrouh di. Are khe bari khe khatungsung khe pho no nuhphi ou, akhe krima suh khe pho no chung choung ye nai khe ma tongphi ou. Tma hing khe, lama hakchama rao ni sang sang hing thanng nai khe abo lama hing tongmo ni bsing yo tma ong thanngnai ha, tma souh thanngnai ha, taoh khano sal hamya, somoi hamya ongmo ni jora ongmo ni baoh panda wo, khe kaham kaham khe ye kri ye, khal ye tongphi pho se, ja ja khe ongpai tongmo ni somoi baoh ye, betha khe nrao ni bsa mtui no je thing yo nrao school wo hoih pho, hostel wo hoihkhlai pho, khator ye nrao hoih ya mani khe ye, je souhthai zaga wo souh ye han jora wo nrao loge pal ri khruh ye, nrao thanng ye pal ri khruh ye, hoih ye souh ri ye rimai ya sing khe hamnai hing ye, nrao joto no ma si ri phi ou. Khe taoh ang tre boro asuh kau gbang sa ya, nrao abo chrai ni video clip pho no sisa nai ye nai di. Tre tre channel wo pho de stao rao pai ha le si ya, arpho WhatsApp group wo ang le poila nuhsao ye tongmo mi, akhe bo bini kau no tui ye tre ni, tre nrao no pho no siri nai nang tongmo ba panda wo, bo bini video clip no bo aini channel wo sisa nrao no tuisai ma phnuh se, taoh nrao nai ye nai di. Bosiram ni mphuh nchi phai mi. Tini wo nching phaimo le buktui gari yo ka phai mi? Gosong gari khe, gosong gari khe mai, gari tini ang thang. Nung ka phaimo le spon gari ka phai? Commander gari yo. Commander gari yo. Waisa de chini Bru de? Bru. Bru ni. Hing khe abo le tuinang yang tham de? Nung siruh yang tham de na da, nung no bau tuinang yang de? Bau tuinang ya ni? Nung phaiphimo khe kma bar wo phai mi? Ang khe direct thanng ni hing Gosiram wo. Nung ajang ni phaimo se, Gosiram ni phaimo khe mphuh wo phai mi? Tini wo de, mya wo de? Mya wo. Khe bo thanai hor le mte chu tong? Blung wo. Mai pho ma chá ya? Khe ta nini nouh wo chih tham chu wo de nung? Gosiram le hing phi ya kau kho ha, Gosiram wo ho para le gbangma ba, Naising para wo son de klái. Naising para buktui being yo phi? Bo being sa kasa khe, to being. Being gbangma sei, Naising para pho. Hing khe nini mpha no le kma mpha hing ya, kaham khe sa di. Dosi. Dosi mpha de? Na Dosiram de? Dosi. Nini mpha ni mmung se? Apa ni mmung khe Dosi. Para khe Naising para. Bsa mung le kma mpha hing ya phi npha no le? Kma mpha hing ya? Bsa mung khe Maya khe Achu. Maya khe. Mmung maha khe mai ou. Hing khe nini mmung le kma hing phi? Nondi. Nondi mpha de hing ya are ong khe? Nini mpha no? Nung de houhgra tha, nini khe houhgra tong ou de? Nini bisong mta song tong ou de? Si ya se are ong khe bung. Hing khe taoh le nrao srai srai nai ye nuhmai khna, abo chraiha no, bung no kau souhmo rao, akhe bung kau samo rao, khe boro wo je bung no kau souhmo je bung simo jora bung sa khnari ou, akhe bung le buktui yo nchima phai mi, sbo ni gari ka phai, abo rao pho no bung le maha si ya. Khe aro mi boro nai di, asuh chrai steh rao wo bodei khe mjam mjam khe bodei khe ong tongmo rao nuh ha sing khe betha khatungsa khe ma tongphi ou. Akhe krima asuh khe pho no ma tongphi ou. Arphuh bo chrai ni kau no sa tha sing khe bung le pal nang sa ong ha, saoh ni brouh ni yak wo kláimo mi, saoh ni brouh chini brouh wo cheh ya bodei khe ye, brao khephimo ni baoh panda wo je bung no cheh ya bodei khe mma-mpha no souh ri ri nai, nrao baoh panda pho no betha khe khakchangmo kau ma saphi ou, bodei no chung saoh ni jati ni bsa no le je thing yo nuh pho, bodei khe no chehlai ye nangkhruhlai ni nang ou. Tma mi hing khe, keha ni bsa no nung maya ong ye phnuh khe se, tre keha ni mma-mpha pho nini bsa no maya ong ye phnuh nai, maya ri khe se maya le mai nai, abo ni baoh panda wo nung skang maya ong ye tong ha sing khe, maya ongmo phnuh ha sing khe, tre bini mma-mpha rao pho abo no no snung nai je nung brekhe ye bini bsa no khe abo dei khe no. Khe basuh no ang kau samchumo le, basuh ang kau saphaimo rao ni bsing yo ma suh kau gothe ya ba nrao khnatho ya khemo rao ta sing khe, nrao uaingsouh ye bchilai di, akhe tre nrao ma suh kau tikam rimchumo rao ta sing khe bo nrao comments box wo comments khe nrao ang no sir di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang.